Aquí estamos con mi primer video de Summer Sufi y espero que me den like y suscríbanse. Se está poniendo. Entonces, se está poniendo. Vamos a jugar ahora. Vamos a buscar un personaje cuando se ponga. Vamos a buscar un personaje. Vamos a poner esto. Vamos a ver. ¿Cómo iba a perder? Vamos a buscar la M para completar unas palabras. Break. No espero que me choquen. Si me da miedo. Porque me voy a chocar. La I, sí. Min. Oh no. Oh sí. Sí. Aquí uno se consigue moneda aquí arriba, pero va a caer. Oh. Sí, voy lejos. Oh no, perdí. Iba muy lejos, pero vamos a intentar otra vez. Los gamers nunca se rinden. Oh, iba a matarme. Vamos a bajar. Subir. Oh no, se me olvidó la letra que pasé. Oh. Mira la H. Oh, la completé. Sí, una caja me dieron porque la completé. Vamos. Aquí se acaba moneda, como le dije ahorita. Ay, me van a matar. Las botas. No puedo brincar mucho porque me parto la cabeza. Oh, cuidado, cuidadito. Iba a perder. Dios mío, estoy muy concentrado en esto. Sí. Otra vez el fusil. Otra vez la bota.
Ay, estoy cansado de usar la bota. Pero los gamers no se rinden. Me voy muy lejos. Hoy 394. Ahora 400. Perdí. Pero los gamers nunca se rinden. Vamos a ver acá. Sí. 500 monedas. 500 monedas. Vamos. Los gamers nunca se rinden. Yo no sé por qué. Ahí perdí. Vamos a jugar. Por eso yo les digo que los gamers nunca se rinden. El tren viene. Una caja así. Ok, seguimos, perdón. Ok. Oh, un imán que jala las monedas. Oh no, perdí. Hasta aquí el video de hoy. Espero que se suscriban y le den like al video, a este video, perdón. Chao.